Che, mae periodista wedi dod o Cymru I siarad fel efo bobl sy'n siarad Cymraeg. Periodista Cymraeg yn y wladfa. Ond rhaid bobl yn gycharsydd. Cycharsydd, ddim am y cig, Na! ddim am y gwyn coch. Na! Mae nhw'n dweud nhw dim siarad Cymraeg todo el tiempo, che. Que mal, che. Helo a chroeso. O, diolch yn fawr I chi. Diolch am siarad gyda fi. Os ga I ofyn, ydych chi'n siarad Cymraeg bob dydd? Wel, o, bwdw. Ac yn lle? Wel, yn Sant David, Gil Cymraeg, Camwy. A beth am y chwaer? O, mae chwaer gyda chwaer awdision yn radio bob dydd Gwener. O, da iawn. Buenas tardes, amigos. Este es un programa de música galesa y de noticias de interés para la comunidad que la Asociación Camwy ofrece en un espacio cedido gentilmente por esta emisora, el U20 Radio Chubut de Trelew. Fallecimientos. Dwi'n siarad Cymraeg yn capel ac yn tirws. ¡Qué éxito, che! ¡Cali en asados! Oh! Ya. May intendente Cymraeg yna ni yn Gaiman. Iawn, diolch i'w calon gyda chi dod yma. Croeso. Croeso, Gabriel. Ia. Os mae perliad yn barod, mae bariad yn barod, Islwyn, wyt ti'n barod? Iawn. Iawn. A beth ydych chi wedi wneud ers ych chi ddod yn fair? Wel, dwi'n wedi bod I Cymru. A beth arall? A da ni wedi rhoi arwyddion yn bob lle yn Gaiman, carteles, welwch chi. Wel, da ni wedi rhoi fel spedi. A banc. Diolch am siarad gyda fi. Wel, diolch yn fawr iawn I chi ddod i'r laddfa.
Diolch yn fawr o cario. Diolch yn fawr. Croeso. A mae ysgol Cymraeg yma ni, ysgol Hunanddewisiad Trelew. A draweisau ysgol y Hunanddewisiad â ni, a byddwn ni'n cael adeilad newydd ysbon. Maen nhw'n dysgu dwnsio gwering. Mwyn gyfeillion dewch yn hyd mewn brenni camol y glas bren. Bren camol i sgwydus gwyw o'i enw yw y gylonau. Oedr ydy lam tam, tylir y jolid, lam tam tam, tylam tani. Bren camol i sgwydus gwyw o'i enw yw y gylonau. Oedr ydy lam tam, tylir y jolid, lam tam tam, tylam tani. Bren camol i sgwydus gwyw o'i enw yw y gylonau. Fod hi'n Eisteddfod arnoch chi? Ia, mae'r Eisteddfod yn Patagonia. Da iawn. A pwy di'r llywydd? Daniel Williams. Hola, Federico. Che, Fede, ¿no sabes dónde está el sillón? Daniel, Fede, Daniel. Atrás mío. No, bueno, sí, lo encontré. Chao. Ai, mae gorsedd Patagonia. Patagonia gyda chi am y tro cyntaf eleni. Hei, menter! Croeso dy fe, Sean. Diolch yn fawr iawn i chi. Allwch chi ddeitha fi, be'n union ydych chi'n neud fel menter Patagonia? Wel, dwi ddim yn gwybod, dwi ddim yn canu, dwi ddim yn chwarae rygbi, dwi ddim yn dawnsio gwerin, a dwi ddim yn mynd i'r capel. Hyma ho hi! Dwi ti ddim yn cofio'r mimosa, does neb yn ei cofio fo. Mae Abraham, Matthews ac eraill yn amser i pellyn ôl. A mae Gody Jones o Gymru, a Lewis Jones ei hun, yn gadael o wlad yma cyfan, ac eto mae gyda ni lined, a teg a'i fach yn ddiffain, a Daniel a Wendell a Gylda, a Gabriel a Mae'r Cymraeg. Daeth ysgol yr Hunanddewisiad